rohorýmante ndéve g̃uarã mba'etekópa oikomi pe pende rekoha rupi. Péina ápe ñamohu'ã mbeguekatúta peteĩ dos día más pema ñamohu'ãta la ko Zacarías ogueropurahéi ramo guare Ñandejárape. Ko capítulo 1 versículo 73 al 76 pengo he'i ñandéve péicha. Kóva ha'e iñe'ẽme'ẽ ñande ru Abrahámpe, ohejataha ñandéve jaiko jakyhyje'ỹre. La primera cosa Ñandejára ohejáta ñandéve hína por medio del Mesías, por medio de Jesús, jaiko kyhyje'ỹre. Ñanderehe ija'e'ỹva poguype'ỹ, nañaimevéima la Satanás poguýpe. Ha avei he'i jaiko hag̃ua chupe hembijokuáiramo, péa ótra kósama. La ñande ñaiméva Ñandejára poguýpe jaiko va'erã hembijokuáiramo. Marangatu ha tekojojápe ha ñaime hag̃ua henondépe opa ára peve g̃uarã. Ha ko'ápe okonkluí ha he'i, Nde katu che ra'ymi, opavave ne renóita pe yvategua maranduhára, nde ha'éta la proféta del Altísimo he'ise pe hína. Rehótagui henonderã, máva renonderã ha'e la ohóta hína? Jesucristo renonderã rembosako'ívo hape. Ko'ápe che la destacaséva peteĩ punto central, jaiko hag̃ua chupe hembiguáiramo ha jaiko hag̃ua marangatu ha tekojojápe ha ñaime hag̃ua henondépe opa ára peve g̃uarã. Nde ha chéngo che angirũ, jaaceptáramo ko Mesíaspe, péa la ñande ko Salvador oúta hínape. Ko'ápe nog̃uahẽiti hína la ha'e hyeguasu etremese ramo hína María upéramo guare. Péro ko'ág̃a Zacarías japrofetisáma ke ñande la ñañemoĩramo péa pe Mesías pe Salvador poguýpe, ñande jahupytýta pe tekove ijapyra'ỹva ha ñaiméta hesa renondépe por toda la eternidad. Ajépango iporã la Ñandejára propuesta. Ha ko'ág̃a Zacarías he'i la ita'ýrape, Nde katu che ra'ymi, rehóta henonderã eprepara tape ikatu hag̃uáicha ha'e oguata pe nde remyesakã hague rehe avei. Ha péva la que Juan el Bautista ojapo, oprepara pe Ñandejára rape oúrõ guare pe primera vez. Ha nde ha che ko'ág̃a ñaneinvita japrepara hag̃ua la hape ko segunda vez ou jeýramo g̃uarã. Ha Jesús ou jeýta hína por segunda vez avei. Entonces ñande jajepreparakuévo japrepara ótro ñande rapicha rekove ikatu hag̃uáicha oĩ ñanendive amo yvágape. Jajapókena Ñandejára oipotaháicha ko'ã ko'ã mba'e porãite ikatu hag̃uáicha jaiko py'arorýpe ha py'aguapýpe ko yvy ape ári. Ñandejára tanderovasa che añua guasu ndéve g̃uarã che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.